Шупашкар муниципаллӑ округӗнче пуҫаруллӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ, лайӑх кӑтартусемпе савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шӑпах вырӑна тухса халӑх пуҫарӑвӗ ҫинче никӗсленӗ проектсем епле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Кунта ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса ача-пӑча тата спорт лапамӗсем туса лартнӑ, автомобиль ҫулӗсене, шыв башнисене тата шыв пӑрӑхӗсене юсанӑ. Ҫавӑн пекех урамри ҫутта йӗркене кӗртнӗ. Сергей Артамонов министр Шупашкар муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗпе Николай Хорасевпа пӗрле Ҫӗньял-Покровски территори уйрӑмӗнчи Мӑн Кивпулӑх ялӗ ҫумӗнчи ача-пӑча лапамне ҫул тытрӗҫ. Унта вырӑнти халӑхпа тӗл пулчӗҫ. Кунта пурӑнакансем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫын нумай пухӑнакан вырӑна хӑтлӑлатнӑ. Мы очень рады, то, что у нас есть такая площадка, то, что здесь можно свободно играть. Даже в городе ведь не везде да. такие площадки есть, да? Ну что вот вам не хватает дальше, вот деткам скажите, вот что, что хотелось бы еще сделать? Пока вот вдруг Валерьян здесь слушает, Николай Евгеньевич, ваши родители Побольше смотрят. качели. Качели побольше? Подрядчик чунпа ӗҫленине, питӗ хӑвӑрт та тӗплӗн ӗҫе пурнӑҫланине палӑртаҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Ҫакӑнтах пулнӑ площадка, но ҫакӑн пек илемлӗ покрытипе пулман. Курӑк ҫинче вылянӑ. Ҫумӑр ҫусан, сывлӑм ӳксен выляма кансӗрленӗ паллах. Ачасем, ҫамрӑксем питӗ хаваспах пуҫтарӑнчӗҫ. Пурте пӗрле ӗҫ пуҫласа яма укҫа пуҫтартӑмӑр эпир ҫӗрпин пӗр кун хушшинче, пӗр каҫ хушшинче. Ҫамрӑксем мана укҫине те пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Ку проект кирлине пуҫлӑхсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. 2022 ҫулта ӗнтӗ пирӗн халь каласа округра ӗнтӗ тунӑ 104 проект, 143 миллионлӑх. Ытларах ӗнтӗ ҫулсем, водонапорный башньӑсем тата ача площадкисем тата ҫакнашкал канмалли вырӑнсем. Ҫак ӗнтӗ нумайрах ҫак проектсем. Кӑҫал пирӗн 2023 ҫулта 103 проект, ну, укҫи нумайрах, 207 миллионлӑх. Халӑха пӗрлештерет ҫавӑнпа кӗҫсем пӗрле туни. Ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсем кураҫҫӗ хӑйсен ӗҫне. Халӑх пуҫарӑвӗпех Пархикасси ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ салтаксене халалланӑ палӑка та ҫӗнетнӗ. Сергей Артамонов ҫынсенчен халӑх пуҫарӑвӗ ҫинче никӗсленнӗ проектсем пирки вӗсем мӗн шутланине ыйтса пӗлчӗ. Ҫынсем пӗр саслӑн пулса ялта хӑтлӑх кӗртес ӗҫсене хапӑлласах йышӑннине, малашне те пуҫаруллӑ бюджет программине хутшӑнма кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Так что инициатива от граждан. Пархикассинчи паркра вырнаҫнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене халалланӑ палӑка 1998-мӗш ҫултах лартнӑ. Халӗ ҫӗнетме шут тытнӑ та ял халӑхӗ. Кунта малтан курӑк пулнӑ, халӗ асфальт сарнӑ. Ҫак программӑна хутшӑнса пурте ял халӑхӗсем тӑрӑшса пӗрле ҫакна туса хутӑмӑр. Хитрелетрӗҫ, ҫӗнӗрен тытрӗҫ, сӑрларӗҫ, пысӑклатрӗҫ, канмалли саксем лартса тухрӗҫ, хитреленчӗ, пурне те килӗшет. Укҫа пуҫтартӑмӑр, кашни килтен пурте пачӗҫ, хирӗҫлемен никам та. Кар тӑрса ӗҫлесен веҫех пулать, хитреленчӗ. Ку тӑрӑхри Аркасси ялӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе пӗлтӗр Хӗвел урамӗнче асфальт ҫул сарнӑ. Проект хакӗ 2 миллион тенкӗ ытла. Ҫынсем хытӑ сийлӗ ҫул тумашкӑн 550 пин тенкӗ яхӑн хывнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӑлтах тума пулать, ҫитменнине хӑвӑртрах та. Ҫак программа пирки каласа калас пулсан, вӑл чӑнах та ӗнтӗ пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлесе пырать уже. И ҫак пилӗк ҫул хушшинче тӑватӑ пинте 324 проект ӗҫлеттерсе яма мая килчӗ. Кӑҫалхи ҫул пинте 21 проект ҫак программӑпа тӑватпӑр ӗнтӗ. И халь ҫӗнӗ конкурс объявить тунӑ. Ҫак конкурссем ирттернӗ хыҫҫӑн районсем унта экономи укҫи тӑрса юлать. Ҫав экономи укҫине те каялла тавӑрса парас мар, ял тӑрӑхӗсенех ярас тесе. Халь ҫӗнӗ конкурс объявить тунӑ, ҫирӗммӗш июльччен ҫак конкурс пырать. Халь пӗтӗм районӑн ӗнтӗ возможность пур ҫакӑнта документсем хатӗрлесе конкурса тӑратма. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Загоскина, Степан Гурьянов.